Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dengan saya channel Erwin Mardiansyah. Ya, di kali ini video saya mau ngulik rokok herbal terbaru yang namanya Brush. Katanya manfaatnya luar biasa. Sekarang saya ingin coba rokok Brush ini dengan harga 7.500 di cukainya. Nah, isi 16. Di dalamnya ini luar biasa katanya. Rokoknya ini bisa mencegah dari paru-paru, sakit tenggorokan, batuk, dan lain-lain ya, penyakit berat. Nah, ini saya pengen coba rokok ini, sampai saya beli 2 langsung. Saya ingin coba rokoknya seperti apa dalamnya. Yuk, kita ikutin aja teman-teman. Ya, ini kita buka rokok herbal Brush ini dengan harga 7.500. Kalau dari cukainya isi 16 ya, lumayan juga, harga murah tapi dia bisa mengobati. Ya, kita akan coba. Saya sih biasanya rokok pakai cangklong, kita coba sensasinya, karena dia terbuat dari jahe merah, kapulaga, habatus sauda. Ya, kita akan coba. Kita bakar. Luar biasa, enteng, insya Allah